Hello, good morning. Nan thawh ṭha cio lai tiah kan zum i atu kanmah worship team nih hlathar kan rak in chuahmi kha atu kha kan rak in cawnpi hna lai i nan ṭhut bu te khan rak kan cawnpi ve u law ti kha kan kanmah nih kan rak sak chung lai. Aw kan sualnak vialte a kalpitu Pathian Tuufa te khi hei zohhmanh sualnak zeihmanh ngei lo kan sualnak vialte cu Amah nih a khin dih i Pathian thinhunnak siasernak vialte a cungah a tla. Kan ai ah kan tuarpiak Pathian hmai ah thiamcoter kan si. Kan phut kan tawk i hlaw kho ruang si lo. A. Kan caan kan a tlin cang caah pumh hram kan thawk cang lai i kan pumh hruaitu dingah Baibal ca kan vun rel ta lai. Isaiah a ngan 41 a hme pahra na thinphang hlah, na sinah ka um ko. Keimah cu na Pathian ka si, zeihmanh ṭih hlah. Kan ṭhawnter lai i kan bawmh lai, kan huhphenh lai i kan khamh lai. Kan dihlak in thlacam hna u sih. A kan dawtu Bawipa Pathian, zarhkhat chung siang kan kainak le rian kan ṭuannak le kan ṭuan kan lennak ah nangmah nih na kan umpi i him tein na kan chia i nihin ni zong na biakinn thiang ah nangmah thangṭhat ṭi dingah dam le lawm tein na kan phakter caah kan i lawm. Nangmah min thangṭhat si ko seh. Nihin kan i pumhnak ah hin a hramthawk in a lai in a dongh tiang nangmah nih na kan umpi law Satan tukforhnak le ṭihphannak vialte chungin na kan khamh hram ko tiah thihnak in a tho ṭhanmi Bawi Khrih min in thla ka cam. Amen. Zarhkhat chung damnak kha lam ah kan hruai he tuzing ka thawh ṭhan ni sunglawi hna zongah biakinn thiang phan kho ding in nunnak damnak a kan pe ṭhan tu kan Pathian hmasa bik ah min thangṭhat in um ko seh. Atu ca dir kho paoh kan rak dir hna lai eh Khrih cu ka caah a za timi Pathian kan rak thangṭhat ṭi hna lai. Khrih cu ka nunnak, ka zumhmi zeizong vialte. Hi vawlei cung thilri ah ka nuamhnak um hlah hmanhseh. Harnak chungah na ka salan ka kir lai lo, dawtmi ka si. Vancung khua i hung kan Pa, na min upatnak ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl rak kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Capian. Bawipa tlang thiang ah tuchun a rak chuakmi aa zumtu nan dihlak cungah Pathian thluachuah tling tein um ko seh. Tutan Bible study ah cawn dingin kei nih ka rak i timhmi cu Jeremiah cauk a si lai. Jeremiah cauk hi profet cauk lakah ai telmi a si i Bible chung Bible ca vialte lakah a sau bikmi Bible tiah timi a si. I minute pahra pahra in cawnnak voiruk ngeih a si tikah nazi pakhat chungah kan chim khawh dingmi a tlawm ngaingai lai. Sihmanhsehlaw zapi kan lung a fian awk dingmi ah hi vial hi zapi kan theih awk ah a za ko timi tiang kha kan rak i zuam lai kan rak chim dingmi kha si lai i lungsau tein ngaihpiak dingah kan nawl hna. Khikhi kan zoh ding ning cu si lai. Tuzarh ah hin Jeremiah pumpak kong le a cauk kong kan zoh lai. Cun hmaizarh ah khin Jeremiah a vulei zei bantuk vulei le zei bantuk biaknak le zei bantuk siangpahrang hna chan ah dah Jeremiah hi Pathian nih a rak auh i thawngṭha a rak chim ti kha kan zoh lai. Cun March thla a zarh hnihnak ah kan zoh dingmi cu Jeremiah nih bia a phuanmi zei lei dah bia a phuanmi a si ti kan zoh lai. Cun March thla ni 16 ah kan zoh dingmi cu Jeremiah i a theology lakah Pathian bia timi zeitindah a hmuh timi le Pathian kong Pathian hi hlatpi ummi Pathian ah maw hmuh maw naih te ummi Pathian ah dah hmuh timi kong pawl kha kan zoh lai. Cun March thla ni 23 ah kan zoh dingmi cu tlangbawi pawl hna, profet hna sinah zeitindah Jeremiah nih bia a chim timi le cun Pathian le Israel mipi zeitindah nan i pehtlaih awk a si tiah Jeremiah nih a cawnpiak hna timi kong kan chim lai i a donghnak zarh March thla ni 30 ah kan chim dingmi cu sualnak tuah timi le dantatnak Jeremiah biaphuan ah zeitindah ai pehtlaih. Cun lungthin dihlak in Pathian sinah kir i i thlen lungthlen kan timi le Pathian ngaihthiamnak hi zeitindah a chim timi kha kan chim te lai. Jeremiah hi a pumpak kong kan kal a si ahcun a min a sullam cu Pathian cu a sang asilole Pathian cu ṭhawntertu Pathian timi kha a min a sullam hi a si. A pa cu tlangbawi rian a ṭuanmi priest a ṭuanmi a si i Hilkiah timi pa kha a si. Anmah hi Bible ca chungah Abithar ti kan hmuh lengmangmi Abithar i a hrinthlak kha an si. Tlangbawi phunthiang chungin hrinmi pa a si ti kha kan hmuh khawhmi a si. Khoika khuami dah a si tiah cun Jeremiah i a khua cu Jerusalem khuapi bantuk khi si lo, khualar a si lo, Anatot an timi khua a si i Benjamin miphun hna i an ram a simi Jerusalem in mengthum a hlatmi khua a si. Khuate ah a ummi pa a si. Amah hi Hezekiah siangpahrang pa chan dongh lei in Pathian nih a auh i profet dingah a thawngṭha bia phuangtu dingah a auh i Babylon kut ah Jerusalem a rawh cikcek tiang cu karlak chung kum 30 le kum 9 asiloah kum 40 chung profet a rak ṭuanmi pa a si. Isaiah chan kha Ahaz le Josiah le Hezekiah le ti bantuk ah Isaiah cu prophet a rak ṭuan. Sihmanhsehlaw Jeremiah i prophet a ṭuan hi an ram ah uktu siangpahrang panga an rak i thleng i Jeremiah cauk kan cawn ṭung ahcun hi panga hi cu kan thinlung ah kan i chinchiah ding ah kan sawm hna. Zaangfah tein siangpahrang min pawl khi kan van rel ta lai. Paruk an si. Hezekiah, Josiah, Jehoiahaz, Jehoiakim, Jehoiachin le Zedekiah siangpahrang hi hna chan ah hin Pathian nih a thawngṭha phuangtu dingah a auhmi pa a si. Amah pumpak harnak a tonmi kong he pehtlai in Jeremiah a ngan 37 hleinga 38 paruk kan rel a si ahcun voi hnih tiang thong a tla Jeremiah hi. Cun Zedekiah siangpahrang pa nih hin Jeremiah nih Judah miphun pawl kha Babylon sal ah nan um lai tiah Babylon nih sal ah a kan tlaih lai tiah prophet a rak chim caah Zedekiah nih amah cu a rak doh i a cazual vialte zong kha Baruk he tiah an rak ṭialmi a cazual vialte zong kha a hmuhmi laknak a hmuhmi Pathian sinin a hmuhmi bia a chimmi cazual vialte zong kha rak khangh piak a si. Cun nawncek lakah Jeremiah cu rak hlonh a tong bal. Cu kong cu a Bible amah Jeremiah cauk chung kan rel ah kan hmuh. Mi vialte nih an rak nihsawh i a celh ve ti lo caah Bawipa zei ruangah dah hi bantuk a harmi rian hi na ka pek tiah a ngan pakul a hme pasarih na zoh si ahcun Jeremiah a hram a zai ve. Cun a ral nih thah an rak timh i a ral nih capo zongah an rak seih i culawng si loin a chungkhar vialte zong nih an rak hlawt dih bu in Bawipa rian a rak ṭuantu pa a si. A donghnak ah cun a lung a rawk, a ngaih a chia, a thinlung a fah tuk tikah ka chuah ni tiang hi chiatserh si ko seh tiah kan Bible cauk ah hin a chuah ni chiat a serhtu kan chim a si ahcun Job le Jeremiah hi an si ti khawh a si. A ngan pakul a hmei hlei li na rel ahcun a chuah ni tiang zong kha chiat a rak ser ve mi a si. A fahnak, a temtuarnak a phuangtu pa a si. Prophet cauk kan zoh tikah hin ṭhen hnih ah ṭhen a si i major prophet tiah kawhmi cheukhat an um i cheukhat cu minor prophet tiah kawhmi an si. Minor prophet timi cu pahlei hnih kan ngeih i kan kan Bible cauk ah hin Habakkuk te hna, Zephaniah te hna, Nahum te hna pawl khan si. Major prophet timi ah hin Isaiah, Jeremiah, Ezekiel le Daniel pali kan nei. An biapit deuh caah major prophet tiah ti si loin an phuanmi bia a sau caah khan major prophet ti an si. Major prophet le minor prophet ti ṭhenmi cu an bia a tawi sau in ṭhen a si caah Jeremiah cu major prophet tiah ti khawh a si. Jeremiah he chan khat te ah prophet a ṭuan ṭimi hna cu Ezekiel hi contemporary a contemporary a si ve. Amah he ṭuan hawi a si. Anih nih a phuan bikmi cu a dingmi Pathian, zumh awk tlak le a miphun umpitu Pathian, ser ṭhantu, restore a tuahtu Pathian a si ti kha Ezekiel nih cun a phuan bikmi a si. Daniel nih cun Pathian cu zumhtlakmi le zeizong vialte uktu, miphun vialte tang uknak tangah amah uknak tangah a chia dihtu Pathian a si ti kha a chim. Cun amah he rian ṭuanṭi ve a simi contemporary a si ve mi Habakkuk nih cun Pathian cungah lunghrinnak um lo tein Pathian nih mi vialte hi sertu ai bochan dingmi kan si ti kha Habakkuk nih a chim i Zephaniah hi Jeremiah he naihniam te rian ṭuanṭimi Jeremiah i a mentor zong a si tiah ruahmi a si i Pathian ni a tlung lai. Pathian dantatnak le thazaang pek ṭhannak a phan lai ti hi Zephaniah nih a rak chimmi a si. Kan chim cang bantukin Jeremiah cauk cu Bible ca cauk chungah a sau bikmi cauk a si. A chapter in cun 52 tiang lawng a um nain a biafang i tuak tikah 21,673 a um i a hme lawngte hi 1364 a um. A ṭialtu hodah a si kan ti si ahcun Baruk timi hi nih hin Jeremiah biaphuan a ṭial i a khawm. Cu, cu bantuk cun Jeremiah cazual cu Baruk nih a lak i Jerusalem biakinn chungah a rak reltu a si. A kum zulh in thil a cangmi ṭialmi si loin a cauk hi cawhnokmi a si caah lungfian a har. Phundang in kan chim a si ahcun cauk pakhat an ṭial tikah canonical order ti a um i chronological order ti a um. Canonical order timi cu Bible ningin Genesis, Exodus, Leviticus, Number ti a Bible zulh in Tahchunhnak ah nubu nih Bible study kan tuah kan ti tikah Genesis in kan i thawk i nikum ah tukum ah Exodus kan kal. Zeidah kan zulh tiah cun canonical order kan zul. Chronological order timi cu cu kum ah cun cucu a rak cang i cu a dih cun cucu a rak cang timi kha chronological order si. Jeremiah cauk hi zoh tikah a kum leih in cu thil a dih le cangka in cucu a ra tiah ṭialmi si loin thematic style in ṭialmi a si. Theme ai tinhmi tu kha fonh in hmunkhat ah ai tinhmi dang kha fonh in hmun dang ah a kum cuka cun cucu a rak si ti ningcang te i compile tuahmi ca a si lo ti kha kan zapi lungfian dingah van chim chih ka duh. A miphun nih fahnak an ton ruangah a lung a rak fak. Cucaah cun a ngaihchiatnak zong tampi a ṭial i a ṭahnak zong tampi a ṭial i prophet Jeremiah cu a ṭapmi prophet, weeping prophet tiah kawhmi a si. Weeping timi hi crying he ai lo lo. Ik thluahmah i ṭah khi a si. Weeping kan ti tikah hin. Khikhi nih khin thinlung dihlak kekkuai dihlak i ṭah. Ngaihchiat ruang i mitthli chikkhat te tlak khi si loin at miphun hna caah a thinlung a kekkuaitu pa a si ti kha kan hmuh khawh. Cucaah cun Pathian bia phuangtu prophet pawl hi theologian an rak si lo i preacher tu an si. Thawngṭha chimtu, Pathian bia phuangtu tu khi an rak si. Cun a cauk ah hin phun thum in ṭialmi a um. Biazai phun in ṭialmi a um i tuanbia phun in ṭialmi a um i biaphuan apocalyptic literature phun zong in ṭialmi a um. Hmaizarh ah Jeremiah cu khoika vulei ah dah a rak ṭhan timi kan zoh ṭhan te lai. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Good morning. Donnak le thawngthanhnak lei in caan kan vun la lai i ni thaizing i kan caan hman ning hi tlawmpal te phundang deuh in kan vun hmang lai. Donnak in caan kan vun hmang hmasa lai i cu a dih hnu ahcun thawngthanhnak kan vun peh ṭhan te lai. I cucu zeidang hlan ah vun chim hmasa ka duh. Pathian nih damnak a kan pek, zarkhat chung kan tlonlennak ah lam a kan hruai ni hin ani thiang ni amah biakinn thiang chungah dam le lawm tein a kan phanhtertu amah Pathian a si. Amah Pathian cungah lunglawmhnak nganpi kan ngei. Nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh ti kha vun chim hmasa kan duh. Donnak mithar kan ngeihmi kan vun dong ta hna lai. Kentucky lei in a kan tlawngmi Pu Hrang Hu le Pi Tial Dei an kan pumhpi tiah thawng kan theih i zaangfah tein an kan pumhpi khawh si cun vun kan dir piak ta u law kut benghnak in kan in sawm kan in don hna lai. Ka han si. Kan i lawm, kan i lawm. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Cun nihin ah hin a hmasa bik a kan pumhpi i member zong a la colh dingmi thlacamnak ah telh dingmi a si vun don kan duh i Pi Sui Mi Khai na kan pumhpi khawh ti kan theih caah kan i lawm kan dir piak ka han si. Kan i lawm. Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. Nihin ah hin mileng mithar a si lo nain mileng kan ngeihmi um i Mirang holh in ka vun dong ta lai. Mah cucun amah nih biatawi chimnak a kan ngeihpiak lai i biatawi chimnak a dih tikah thawngthanhnak kha kan vun peh ṭhan te lai. This morning we have a not a new friend but a good friend who is worshiping with us, Reverend Dr. Roy Medley. I'd like to invite you to come up on the pulpit and a rak kai pah ahhin Reverend Dr. Roy Medley kong hi kan theih ngaimi a si nain tawite vun chim ka duhmi a um. Amah hi ABC USA i General Secretary kum saupi a rak ṭuanmi Lai miphun, Kawlram miphun a kan daw ngaingaimi a si. I ABC General Secretary a ṭuan lio zongah hin Kawlram ah a tlung kan miphun caah tampi saherhnak he rian a ṭuan i retire a si hnu ah hin atu ah a bik in a caan le a zeizong vialte pek in aa zuammi cu BAG tiah timi Burma Advocacy Group timi a kan hruaitu a si. I a bik in kan ram buainak aa thawk hnu 2021 in khan nihin tiang hi din loin Washington DC ah a kal caan a um. Cun Malaysia, Thai a kal caan zong a um. Cun hmun kip ka kip ah a herhnak paoh ah Kawlram caah hin kan miphun caah bia a kan chimpiaktu kanmah ca i kan aw a thang kho lomi kha a kan aupiaktu a kan daw ngaingaimi kan pa kan hawikom ṭha a si. Nihin ah hin a rianṭuannak kong ha siseh cun a dangdang a siaherhmi biatawi chim dingin caan kan vun pek hna lai. I'd like to invite Dr. Roy Medley to have a short message. Thank you very much. Good morning. Mingalaba. And grace and peace to you from our Lord Jesus Christ. It is wonderful to be back with you again and to be able to enjoy worshiping our Lord Jesus Christ with you today. I bring you greetings from the General Secretary of the American Baptist Churches. Our roots are deep with one another. They are so intertwined that we are one family as American Baptists and as the Baptists of Burma. And so I bring you her greetings and her best wishes this morning for your church to continue to prosper as you share the good news of Jesus Christ. I'm here today to speak a little bit about the Burma Advocacy Group so that you might know more about the work that we are doing and the important role that you as this congregation are playing in its life. First of all, I want to give thanks to Dr. Stephen Recchio for his leadership and his vision that has helped to set this Burma Advocacy Group into action. We're very grateful for you, and we honor you for all that you do, not only here, but in so many areas for the people of Burma. We were formed in order to help with the passage of the Burma Act, which was to set our government's, the U.S. government's policy towards Burma. Very important thing. And someone might ask, well, why is the church involved in this? We are commanded by our Lord Jesus Christ and urged by the Apostle Paul to engage in good works. Let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father who is in heaven. Part of the responsibility, part of the good work that we have responsibility for in a democratic government as Christians is to help shape the policies of our government in ways that our government does good as well, so that we are a positive influence throughout the world, that we are working for those things that are pleasing to God as a national body. And so we, as the Burma Advocacy Group, want to provide our government with the best information we can about the policies that will help the people of Burma in their desire for freedom, for security, for the best policies that will help our government assist those who are in Thailand, who are in Malaysia, who are in Mizoram and New Delhi, who are scattered into as IDPs throughout the country, driven away from their homes, driven away from their families because of the violence of this junta that has overthrown the free and democratic elections of Burma. So we want to be your voice to say this is what helps, this is what hurts, in order that the policies might be just, that they might be compassionate, and they might help us as American citizens, all of us, to be the kind of people that God wants us to be. And so we work a lot on DC. This week, Dr. Sasa is here. He will be going to Washington, D.C. He'll be accompanied by members of your congregation. Puvan has been working hand in hand with him quite a bit to help him meet legislators in the cap at the Capitol in order that they might hear from him what is necessary in terms of our government policy and our government support. So we do a lot of advocacy, speaking as a united voice of the diaspora here in the United States, primarily our Baptist churches, but also community groups as well. Advocacy is a major part of what we do. We want to, I want to invite you on February the 28th, 8 p.m., to join us in a briefing around immigration and the changes that have taken place and the impact upon your community, upon the Burma diaspora here in the United States. It will be in both Burmese and in English. So we hope that you will join us. The flyer has been sent to your church, and it will be of that information will be available to you in terms of a link from your church office. If you're concerned about what are the immigration laws now or the guidelines, what is happening to the people who are waiting in Malaysia, who are waiting in Thailand, perhaps you are a person who is here under TPS. What's happening there? We're holding a briefing so that you will know. And so that also we can do advocacy here in Indiana and throughout this country with our representatives and our senators around the impact of these changes upon our life together. But we're also involved in other ways. Reverend Shuang Lei is a part of our educational working group. When we visited Malaysia and visited the refugee community there several years ago, we asked them, what is the most important thing we can do to help you? They said it is to help us with the education of our children. And the most important thing to do that is to train our teachers. So Reverend Shuang Lei, together with Reverend Leslie Turley, have put together a teacher training program that is being launched this month for the academies in Malaysia that are teaching the children of the refugee community there. We're really excited about that, and we're grateful to you, Reverend Shuang Lei, for all that you've contributed to that. Pu Van and I have been working for how many months, Pu Van, on a proposal to USAID for humanitarian relief to Chin State and to the northwest section of Burma. No one is delivering aid in that area at this moment. It is shut off. And yet we have entree through our association with the Chin Baptist churches there to reach every village and every valley on every mountain in the Chin State and beyond. But now, with this halt in USAID funding, we're at a standstill. So we're anxious to see that funding flow begin to occur again. So that is a piece that we will be advocating for as well. Well, we're grateful to be serving in your name, but most of all, to be serving in the name of our Lord Jesus Christ. Remembering that our Lord Jesus himself was a refugee who had to flee, his family had to flee to Egypt and take him as a baby into Egypt as a refugee. We do this to honor him, to honor his will for us as the people of God. We covet your prayers. I'm grateful for Puvan. Without Puvan, most of this would not happen. He is a key leader in this. I may be the face, but he is the hands and feet. And we're grateful for him and for all the work he does. May God bless you. May God sustain you. May God give you joy in serving our Lord Jesus Christ. Amen. Thank you very much, Reverend Dr. Roy Medley. Your hard work and your love and concern for the people of Burma, particularly the Chin people, I would say, and the Baptist community, we just want to say thank you very much. And may God continue to guide you and bless you as you continue to work very hard for our people. Thank you. A chimmi chungah khan pakhat pahnih te theih siaherhmi kan um sual ah vun tenh ta ka duh i pakhatnak i chimmi cu ka chim cang bang khan Burma Advocacy Group timi hi a kan hruaitu bik a si i Kawlram caah hin a bik in Washington DC le cozah hruaitu upa sin kip ah kanmah aiawh in kan harnak, kan lungretheihnak le kan sining vialte a kan chim, a kan aupiaktu an si ti kha a pakhatnak ah a vun nolh ṭhan kan duhmi a si. Hi Burma Advocacy Group nih hin a lamkip in rian a ṭuan i tahchunhnak ah USAID kan timi USAID Kawlram bawmhnak ding caah he tiah rian an ṭuan. A bik in hika Pu Van le amah hi cu lei ahcun ṭuanvo a kan lakpiak biktu an si. Cun advocacy lei zong ah hin cozah sinah uktu ṭuanvo ngeitu hna sinah bia a chimtu Kawlram aiawh kan miphun aiawh i bia a kan chimpiaktu an si i cucu a bik in rian an ṭuannak a si. Pakhatte thawngthanh bantuk zong i a vun tenhmi ah khan February ni 28 zan 8 ah hin immigration he pehtlai in briefing a um lai ti a si. Immigration kan ti tikah a cheukhat cu Malaysia ah maw Delhi la maw kan chungkhat kan hawikom kan unau kongah a lungre theimi nan um kho. Cun hika a phan cangmi tahchunhnak ah sianginn kai ah a ra i TPS in a ummi TPS kan timi temporary protected service tiah an ti i a lungre theimi zong nan um kho i cu he aa pehtlai cun shihni pawl nih briefing pek ding a si. Cu zong ah cun thawng kan thanhmi rak ngai te u law tel khawh zong vun kan zuam piak te u ti kha a kan sawmmi a si. I hmailei rianṭuannak ca a bikin atuah Mizoram ah ummi, Malaysia ummi, Thailand le Delhi ah a ummi cun ram chung i IDP in mah le inn le lo ah khua a sa kho lomi a a tli a zammi hna vialte caah hin a si khawh chungin nan nan miphun aiawh ram aiawh hin bia chimtu kan si ti kha a kan chimhmi a si ti kha tawite a chim ciami vun bet ka duhmi si. Thawngthanhnak lei ah caan kan vun peh ta lai i lawmhnak vun langhter kan duhmi a um. Hika zawn ah hin Pi Mah Tial kan nu Ngun Ca nu nih Logos Center caah dollar 300 a kan pek. Pathian nih thluachuah pe ko seh. Kan i lawm tuk tinak ah kan kut vun bengh ta hna usih. Cun hika ah hin Pu Van, Pu Van Lian le a chungkhar nih Logos Center khika lei innleng lei toh awkah pangpar um cawknak ca dollar 2500 an kan pek ti zong thawng kan theih kan i lawm. Bawipa nih thluachuah pe chin ko hna seh. Kan kut kan vun beng hna lai. Logos Center hi a thar te a si tikah a chungah a herhmi tampi um rih. Cun a dangdang zong a tampi kan herhmi um rih tikah atu bantukin Pathian nih nan thinlung chungah rian a ṭuan si ahcun lunglawmhnak laksawng asilole pek ding hi innka kaupi a ong kho rih ti zong kha hika hin vun thanh kan duh. Thawngthanhnak pakhat pahnih te kan vun peh ta lai. Hmai zarh zarhtani February ni 22 atu a ra laimi zarhtani hi chun suimilam 12 le cheu ah Chin National Day CEBC Life Center ah khin CCI hruainak in tuah a si lai. Kum khat a voi khat tuah tawn lengmang mi a si. Tukum ah hin a hlei in ṭuanvo ngeitu upa nih an kan sawmmi hika ah hin vun thanh kan duhmi cu upa nu le pa nih hin hi Chin National Day ah hin biatak tein thazaang kan pe u law rak kan chuahpi hram u ti hi an kan sawmmi a si. Kan dihlak kan hngalh cang ko bu ah atu i CCI a kan hruaitu president hi kan Khrihfa upa zong simi Pu Siang Hnin Lian hi a si i amah pumpak zong in sawmnak kha a vun duh ko nain hika tu hin kan vun thanh i suimilam 12 le cheu hmai zarh zarhtani zarhte February 22 ah a si lai i kan dihlak chuah khawh i zuam hna usih. A hlei in vun sawm le vun nolh zong kan duhmi cu hika ah hin uktu hruaitu upa zong kha tampi an sawm hna i cu bantuk caan ahcun kan miphun in nu le pa nih hi kan miphun kan National Day a simi hi thapek sunsak zia hi kan thiam a si si ahcun kan fanu kan fapa le mino hna ca zongah santlai si lai ti kha hi kan ṭuanvo ngeitu upa nih an kan sawmmi a si. Cun hmaizarh hi February 22 ṭhiamṭhiam zinglei pakua in Church Council meeting kan ngei lai. Voikhatnak tukum ah a si caah pello tein Church Council a kai dingmi paohpaoh kha meeting ah nan kai ding ah hika hmun hin thawng kan in thanh hna. Church Council caah report le cauk a herhmi pawl cauk in chuah a si cang i office OS office a hmunpa office ah khin kan chiah i pumh chuah pah hin Church Council member paohpaoh nih i lak chung khawh a si. Nan lak tik bel ah hi cauk hei ka lak ko timi theihnak ca nan min tu kha nan kan thut piak a hau lai. Zeicahtiah cauk kha Church Council member ca lawng kan print mi si kan vaivuanhter sual a si khan cun meeting tikah zoh awk nan ngei te lai lo ti kha hika han vun thanh kan duh. A donghnak le pathumnak vun thanh kan duhmi cu nihin pumh dih ah hin pa bu nih meeting an kan auhmi a um. I cucu room 114 ah khan a si lai i pumh dih ah chuncaw einak a um ta lai. Cun pa paohpaoh cun Khrihfa upa kha pelh lo tein meeting ah nan tan ding kha pa bu nih an kan sawm i agenda ah biapi bik pakhat cu tukum chungah pa bu hruainak in Bible study zeitindah kan tuah lai ti kong kha a si caah Khrihfa upa hrimhrim kha pel lo tein nan kan tan piak dingah hika hmun hin ṭuanvo ngeitu nih nin sawm hna. Cu vial cu thawng kan thanh khawhmi siseh law kan hrelh sualmi um si le a dang nih vun bet ṭhan te lai. Lawm. Rungrul le cirik nih an ei khawh lonak le. Mifir nih an baoh i an fir khawh lonak vancung tu ah khin nan chaw cu va khong u. Zeicahtiah nan chaw umnak ah nan lung zong a um ve lai. Cheuhra cheukhat cu a dihlak in thawhlawm inn ah rak pu u. Cun ka inn chungah cun rawl um seh, ka hneksak tuah ngat u, van innka cu kan hunpiak hna le hunpiak hna lo. Thluachuah vanluhnak cu kan thlet hnawh hna le thlet hnawh hna lo. Zoh tuah ngat u, tiah ralkapbu Bawipa nih a ti. Thlacam hna usih. Kan nunnak a ngeitu kan Pathian, a kan daw biktu Bawipa, tuzing caan zongah nangmah hmaiah ra in Bawipa nangmah in na kan pek ciami thluachuahnak na kan pekmi kan ṭuan kan thlawhnak in siseh, kan hmuhmi te in siseh, cheuhra cheukhat in siseh, thawhlawm in siseh, Bawipa na hmaika ra in pek khawhnak caan ṭha kan hmuh caah Bawipa na cung kan i lawm. Kan nunnak hi nangmah ta a si. Vawlei le a chung ummi vialte nangmah ser dihmi an si. Kanmah nih kan ngeih ngaingaimi hi pakhat hmanh um lo. Kan hmuh khawhmi, kan ngeihmi, kan zeizong vialte hi Bawipa nangmah ta an si. Kan nunnak zong hi Bawipa nangmah hlatmi an si. Tuzing ca kan rak in pekmi hi Bawipa nangmah ta a si ti fiang tein a hngaltu fanu fapa hna cungah thluachuahnak um seh law tuchun ah Bawipa kan ngeihmi kan thawhlawm kan cheuhra cheukhat in na hmaika ah pek awk a ngei rih lomi fanu fapa kan cung zongah Bawipa pek awk a ngeimi le rak bu kho ve mi kan si khawh cio nakhnga kan zaangfah na kan dawt caah kan i lawm. Kan thawhlawm kan cheuhra cheukhat kan nunnak nuka chung kan in chanh tikah kan Bawipa Jesuh min thla kan cam Bawipa Pathian. Amen. Ka thin a phang lo Bawipa nang ka sinah um cun zeizong vialte ngeitu le pe khotu na si. Bawipa na sin ka um cun hnangamnak le lawmnak ka tling. Cucaah Bawipa na sinin ka zam ti lai lo. In har caan le ngaihchiat caan hna zong ah a ka bawmtu le hnem khotu a si caah lungdong le vansang in ka um lio caan zong ah thazaang thar kha ka. nih sunparnak co ko seh. Chungtel thar ca thlacamnak caan a si lai i nan min kan au tikah a hmai ah chuah ding in kan in sawm hna i certificate pek a bawmtu ding ah kan lead pastor Reverend Dr. Lal Cung Awi kha hmai ah chuah ding in ka van in sawm. Kan bulletin ah khan pariat sorry pasarih a si nain pumh lai ah kan pakhat aa chap caah minung pariat an si lai. Cucaah kan dihlak tein bulletin ah ṭialmi kha thongthum zathum 89 ti kha si loin pakhat aa chap caah thongthum le zathum le 90 ti tu khan in van remh te ding in ka van in sawm hna. I min ka van au colh lai. Kawl Kawl mi zong an um nain Kawl holh cu kan thiam ti lo caah vei an min kan chim lai i cucun vei an ra te ko lai dah tiah kan zumh. I a pakhatnak ah Mary Remchin Tial hmai ah chuah ding in ka van in sawm Mary Remchin Tial. Cun a pahnihnak ah Lalsiang Nunmawi Lalsiang Nunmawi Cun a pathumnak ah Khin Khinchit Shooting. Khinchit Shooting. Cun a palinak ah Daw Sui Cuai. Daw Sui Cuai. Okay. Chu Chu Ving Cu. Mar Mar Cu. Mama Cu. An, an, an ra ko. Cun pasarihnak ah Elizabeth Mawi. Cun pariatnak ah Pi Suimi Khai. Eh, sile kan i lawm. Ciu piu biro anau ku hle pe phu. Hle pe ba lo di kan i pio chin no. Ke alung le khau TV ma chu chu che ya ong. Eh. ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဒီဖက်ကိုပြန်လှည့်ပေးပါ Bible ca ka van rel colh lai. Kuat khat Kori na ngan 12 chungah khan ka rak rel lai. Khrih hi nge tampi a ngeimi pum bantuk a si. Nge cu tampi an si ko nain pum cu pakhat a si ko. Pum chung nge pakhatkhat nih fahnak a in ahcun a dang nge vialte zong nih khan an rak inpi ve. Cun pakhat nih khan thangṭhatnak a hmuh ahcun a dang vialte zong nih khan aa lawmhnak cu an rak i hrawm ve. Pathian sinah thla kan cam lai. Sertu Bawipa kan Pathian, hi na thawhṭhan ni sunglawi dam tein kan phanh hi nangmah thluachuah a si. Minung hi zat Bawipa nangmah thangṭhat ding hi hmun a kan phan, cu lawng si loin hi na Khrihfabu chungah nangmah nih na cohlan cangmi hna na fanu, na fale vialte atu ah minung pariat Bawipa Pathian hika hmun hin nangmah sinah kan in pek ṭhan cang hna. Bawipa Pathian hi Khrihfabu chungah hin an um bal lonak hmun le Bawipa Pathian member an si bal lonak hmun sihmanhsehlaw atu ahcun chungkhar pakhat si dingin na kan thuamh bantukin hi Khrihfabu chungah chungtel thar an si caah an ca zongah nangmah nih na titpiakmi thluachuah thar he lamhruai ko hna. Bawipa Pathian Khrihfabu zong thluachuah a kan phorhtu chungtel thar si ko hna seh tiah na sinah thla kan cam. Hi Khrihfabu chungah hin Bawipa a hme in a ngan in zeizong vialte aa hrawm ding kan si cang caah nangmah nih Bawipa Pathian thluachuah na kan pek ciomi hi nangmah sunparnak caah a hmangtu le a langhter kho cio tu kan si nakhnga Bawipa nangmah tu nih kan hruai ko tiah thla kan cam. Na fale Bawipa minung pariat nangmah sinah kan in pek hna. Hi hmun hin Bawipa Pathian hmailei in kalnak lamtluan vialte chungah an i tinh ning tein nangmah nih Bawipa a ṭha bik lam hruai ko hna. Rian an kawlnak cungah siseh, Bawipa siang a kaimi nih an siang kainak cungah siseh law, Bawipa hiti te cun tluang tein nangmah thluachuahnak he kar an hlan ciahnak kar an hlan ciahmah nak hmun na Khrihfabu ah canter ko tiah thla kan cam. ICBC na Khrihfabu nih an caah zeihmanh tuahpiak khawhmi hna kan ngei hna lai lo. Sihmanhsehlaw hmunkhat tu ah na rian thiang a ṭuanṭi tu kan si nakhnga nangmah nih ṭhawnter hna law lamhruai ko hna tiah kan i nawl. Hi Khrihfabu zong nihin ni ahcun thongthum leng Bawipa Pathian nangmah nih na kan ser cang caah Khrihfabu chung hin Bawipa Pathian nangmah lila nih atu bantukin chungter thar tete na kan pek caah thluachuah thar a kan phortu an zungzal an si cio i nangmah caah thazaang thar an hmuhnak hmun le nangmah caah kar thar an kar lan nak hmun na Khrihfabu a canter ko tiah thla kan cam. Kan nunnak kan zeizong vialte nang kut chungah thar in kan in pek dih. Khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan i lawm. Pathian nih thlua in chuah hna seh. Kan zapi hmunkhat te dir in Pathian thangṭhat ṭi hna usih. Misual mi Jesuh nih an auh hna, a sinah ra tuah. Ra tuah u sual ngaihchihmi vialte, Jesuh ke hram ah. Na sualnak ka chia ding i Bawi Jesuh sinah kal tuah. Na sualnak. A hmasa bik ah Pathian sinah lawmnak chim hmasa ka duh. Cun a pahnihnak ah hin thawngṭha chim kho dingin hika hin ka dir khawh ca zong kai lawm ti kha pahnihnak ah vun chim ka duh. A pathumnak cu nihin hawhra a tlak ca zong a si lai, khua a si ca zong a si lai. ICBC kan i pumhnak chung ah nihin tlukin kan biakinn a lawn hi ka rel lo cam si lai. Nihin hi ka theih tawk ah a vuikhatnak kan i pumh kan tlawm bik caan le kan biakinn kan i pumhnak ṭhutdan a lawn bik caan si tiah ka ruai cu khatlei ka ah hawhra zong cu tla ko hmanh selaw hawhra nih zumtu hna kan nun a kan tei kha hawhra ruang ah pumh loin kan um kha zumnak a ṭhawngmi cu kan si rua lo ti khi a ka ruahter ngai i cute cu khatlei ka ah lungnuam lomi kha a pathumnak te cu vun chim ka duh. A hmaitlang hna cu hika hin Sathong le hika hin Ngunca hna le hmaitlawng cu lawng bak ko. ICBC hi ṭhutnak hmun te kan ngei. Kanmah lawng kan si rua lo hmun dang biakinn dang zong kan si rua. Nai pum lo po cun nai pumhnak na ṭhutnak kha lawng. Mah cun a lawngmi popo kha a ho te dah nan si ti khi te kan theih cia hna. Te kan zoh hna hrim kin hika lei kha cu ka Calvary hrawnghrang lei khan an si ti kha theih cia. Kha bantuk te khan ho dah a pum, nihin ho dah a pum lo ti khi nan min cu kan va rel lo nain hngal cia kan si. Hmailei ahcun hawhra hi ti bantuk nih cun khuasi nih cun kan tei tuk hlah sehlaw dam lo tu cu zeiti awk ṭha lo ti khi cucu biahmai ṭhi hrawnghrang te ah vun chim ka duh. Thawngṭha chimnak lei hlan ah a thaizing hi dam tein ka um ahcun India in zeimaw kan khua kan ram hrawnghrang tiang va kal ding in thaizing zing nazi panga hrawng hin kai thawh lai. I ka kalnak a ruang cu hika kan theih bantukin hika CBCUSA ram pastor vialte kha Lawngtlai ah retreat tuah dingin an i kum ah timhtuahnak rak ngeih si. Cu ahcun ke ka ke ka cawk cang cun Laitlang lei ah zeimaw ZPB civui he te bantuk hripi biakinn on ti pawl han khin an vun ka sawm chih i mah vialte kha yes tiah ka vun ti dih van lawng cawk dih hnu ah CBCUSA kha an cancel tikah khan ke kha cancel awk ka ṭhat lo caah Khrihfabu nih dawtnak tein ticket zong na cawk cang kale zong program na ngeih cang caah tiah dawtnak in khonh tein ka pek i caah cun thaizing hi kal kai tim. Pumpak cio te nan thlacamnak Khrihfabu nan thlacamnak te ah rak ka phil hlah u law dam tein ka um khawh nang kha ti kha kan hnu zar deuh kha zar khat nawn te cumpin ka zawi kan hnu zar zong in an hi ni tiang ka ṭhawng lo zeitindah covid tluk dengmang te khi si cumpi hi ca cun ka der thawm ngai thla rak ka cam piak u ti kha tute vun chim hmasa ka duh hi cang 20 le cang li le cang 20 le cang nga mi pakhat khat nih siang tein a ṭhenh aa miak ko nun va siang law na rum lai midang kha va bawm hna law an in bawmh ve lai. Cun a pahnihnak ah Luka Luka Dal ruk caang 30 le caang riatnak. Midang kha thil va ṭhen hna u, nannih zong Pathian nih aan ṭhen ve hna lai. Liam thluahmah in nan i chap khawh chungin nan zawi khawh le khawh loin nan kut chungah aan thlet hnawh hna lai. Midang ca i nan hmanmi tahnak rel kha Pathian nih nanmah ca zongah a hman ve lai. Cun a pathumnak ah Malakhi a hramthawk thawhlawm ca thawhlawm thlacamtu nih a kan relpiak ciami Malakhi pathum pahra cheuhra cheukhat cu a dihlak in thawhlawm inn ah rak pu u. Cun ka inn chungah cun rawl um seh. Cun pasarihnak zawnte kha bi te kha vun rel ka duh. Ka sin ah nan rak kir ahcun nan sin ah ka rak kir ve lai. Ka sin ah nan rak kir ahcun nan sinah ka rak kir ve lai. Cun a donghnak ah cun kan tlangtar kha Peknak ah lawmhnak a um deuh timi kan tlangtar kha a donghnak i hi tlangkawm ah vun chim ka duhmi cu Bawipa Jesuh zong nih khan zeitindah a rak ti ti ahcun pek lei ah hin hmuh lei nakin lunglawmhnak a um deuh a rak ti. A biathiang kan relmi kan dihlak caah Pathian nih tharin thluan a kan pek piak ko seh. Thla cam ta hna usih. Kan Pathian nangmah thangṭhatnak chungah atu caan tawite chungah na bia nangmah nih thluachuah na pek ciami kan i ruah hna lai. A chimtu le a ngaitu karlak ah lamkaltu ṭha bik nangmah hung si ko. A chimtu zong nangmah nih umpi law chimphuan khawhnak ṭhawnnak nangmah nih pe law a ngaitu vialte thinlung zong Thiang Thlarau nangmah nih an hngalh khawh nakhnga an i cinken khawh nakhnga rian ṭuan ko tiah na Fapa Jesuh Khrih pakhat bochan in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Kum thong hi le kum 20 kum nga cu tuahnak tel zumhnak asilocun zumhnak cu rian ah lang seh ti kha Kum thong hnih kum 20 kum nga chung January in a dongh December tiang hi i hmaithlak dingin pastor te nih cucu biatak te an ruat i an kan tin an kan timtuah piakmi a si kha a vuikhatnak thawngtha chim ah ka rak chim. Cu hnu ah keimah hnu zong ah cu ṭhiamṭhiam tuahnak tel zumnak asilocun zumnak zumhnak cu rian ah lang seh ti kha atu hi pahnih pathum nih kan chim i tukum chungah cu kan culei hoih cun tukum chung hi kal kan i tim i cu chungah keimah zong nih kan hnulei ah ka chim tuahnak tel zumhnak tiin ka chim i nihin cu peknak ah hin lawmhnak um deuh Pek lonak ah cun phundang cun pek lonak ah cun lawmhnak a um lo. Peknak lawnglawng ah nun siannak lawnglawng ah lawmhnak tling a um ti hoih in nihin ah a vui hnihnak vun nawl ṭhan ka duhmi cu si. Atu lio kan vawleipi sining news zong siseh kan theih tikah a nuam lo ngaimi hika USC kum 20 leng ka umnak chungah nikum hi vawlei cungah cun a buai bik tiin ka ruat a nuam lo bik zong ka ruat cucu nan thinlung ah nan ruah ciomi si lai ti kha ka ruat ve Russia in ai thok kan Kawlram in ai thok hmun ka dang ah ai thok i hi kan umnak hman hi a caan caan ahcun nuam lo ngai in kan um. Atu lio te a boruak cu bantuk dirhmun chungah khua kan sa. Cu chungah a hlei in kan kaltakmi kan ram, kan Chinlen, kan Lairam, kan Kawlrampi a dirhmun kha nan hngalh, kan hngalh ciomi a si. Cucaah tukum tuahnak tel zumhnak timi chung zongah pastor te nih khua an khang an ruat i cu tuahnak tel zumnak chungah hin atu lio te i vawlei cung i buainak cu buainak dothlennak nih kan ram tiang a va hnorsuan ve tikah kan ram kan miphun hi har tong in ngeichian lungrethei in mitthli he inn le lo ei le din hnipuan ṭha umnak ṭha ngei lo in tu ah har an tong. Cucaah tukum cu cu har a tongmi hna caah CBCUSA nih a zuan hnawh, miphunpi zong nih a zuan hnawh, chung Khrihfabu nih zuan hnawh, pumpak le chungkhar zong nih zuan hnawh an herh, bawmh an herh ko ti ruah a si caah nihin zong kha har a tongmi hna caah thawhlawm ti kha um lai. Cucaah cun tukum chungah hin thlakhat ah vui khat lengmang kha kan miphun har tong hna caah thawhlawm kholh a um lengmang lai ti kha Khrihfabu pi meeting ah kha fehter a si. Nihin hi a vui khatnak January tu khu cu aa vun i laklawh caah kan kholh lo i atu February thla hin thla 11 chung miphun har a tongmi hna caah tangka peknak cu zong kha atu atu a si. Cucaah nihin hi phun hnih in chim ka duh i cheuhra cheukhat peknak kong ah siseh cun midang cung i siannak thinlung zong siseh cu pahnih cun a tawi khawhnak in a pakhat pakhat i chim ding thil a si nain a pahnih in a tawinak in ka hei komh ko lai. Cheuhra cheukhat kong tel kan duhnak zong cu nan hngalh bantukin Pathian nih cheuhra cheukhat cu ka ta a timi thil a si caah cute zong cu a tawi tein a kan chim tawnmi si ko ah a tawi tein cucu vun komh ka duhmi si. A cheuhra cheukhat kong hi Khrihfabu ah hin keimah deuh nih hin ka chim tawn kum khat vui khat cu ka chim i nikum kha ka chim lo i tukum hi ka chim ṭhan lai. I ka chim tikah ICBC nih cheuhra cheukhat kan pe lo caah kan chim si lo. Cheuhra cheukhat hi Pathian nih ka ta a si dakaw, pek a herh dakaw, pek lo hi ṭha lo dakaw, zumtu taktak kan si ahcun cheuhra cheukhat hi kan pek ding dakaw si ti kha remind tluk zong a si theihter ṭhannak lengmang i theih Bawipa zanriah kan hman lengmang bantuk hin cucu theih ṭhan lengmang dingah Bawipa zanriah kong zong kan chimnak a si. Cun Bawipa cheuhra cheukhat kong zong hi kan chim tikah ICBC a minung in kan karh. Cun kan thlahlawh rian kan ṭuannak zong a karh nain kum thum li chung ka tuak ka ngiat tikah a ṭhang lo. Amah ning tein ting 30 ting hni hrawnghrang in a ṭum lo a kai lo cu hrawnghrang kum li kum nga chung kan kal tikah kan rianṭuanmi ah le nan hngalh ko kha nan lak kha nan rianṭuan ma an in kaih ngaingai hna hi ting thum ting thong ting 30 ting hni kan hmu hi kan la kha 15 a phanh hlan bia hrawng fang 12 le 15 hrawng lio khi si atu ahcun 15 cu um ti lo 20 a si cu zong cu a kai lo kha nihin zong cu te cu kan thinlung te ah ruat chih deuh usila ti kha ka duh ngaingai ṭhutdan a lawn caah ma kha ka sia a herh pahnak cu si Baibal nih a kan chim cawnpiakmi cu ei din awk a ngei lomi le hnipuan a ngei lomi kha khim tein um u law lum tein um tiah nan ti hna khi an herhmi nan pek ṭung lo ahcun cucu san a tlai lo ti khi James cakuat nih a kan cawnpiakmi si. Ei awk an ngei lo, din awk an ngei lo, khim tein ei tiah zeihmanh pek lo. Hnipuan an ngei lo, lum tein va um ti khi cu biafang kan hman cu pek ṭung lo ahcun pakpalawng a si ti khi a fawinak cun a si. Cucaah nihin ah cu peknak kong te cu nihin cu kan i ken ciami kha a si, a si cang lai i hmaithla lei ahcun khate kha ruat chih dingin nihin ah vun chim ka duhmi si. Tam nawn te kal cang caah Baibal ah kan vun lut lai. Lamkaltu cauk ṭialtu nih atu kan relmi Bawipa Jesuh zong nih pek nak ah hin lawmhnak a um deuh tiah a ti ti kha a pakhatnak lawmhnak a ti ah hin a fiang lo ngai cu peknak cu Bawipa Jesuh nih pek a ti ah hin cheuhra cheukhat pek zong kha hi kong an pek tiah chim khawhmi a si ti ruat khawh si phundang kan chim ahcun midang sinin va ṭhenh midang a harsami va bawmh zong khi pek tiah ti khawh si pahnih in hi a sullam lak khawh si cucun Bawipa Jesuh zong nih lamkaltu ṭialtu nih Bawipa Jesuh zong nih pek lei ah hin em o pek lei ah hin hmuhnak nakin lawmhnak a um deuh a ti ti khi cucu Bawipa Jesuh bia lamkaltu nih a lakmi a si. Cucaah cun pek lo ah hin lawmhnak um lo. Pek lo ah hin lungtlinnak, hnangamnak, diriamnak a um lo ti khi cu a fiang ngai. A fawinak kan chim ahcun cheuhra cheukhat na pek lo khi nai lawm hrimhrim lo. A pe lomi paohpaoh va ruat ho. Nan na lawm hrimhrim lo. Pek zat ding na pek lo zongah nai lawm hrimhrim lai lo. pek zat dingin pe cheuhra cheukhat pe peng hmanh na thinlung ah nai lawm taktak lai naa nuam taktak lai. Pathian nih aan pek ṭhan le pek ṭhan lo kha phun dang vum ko seh, nangmah thinlung hrimhrim ah khin nai lawm hrimhrim lai. Thil ṭha a tuahmi an i lawm zungzal, thil ṭha a tuah lomi an i lawm bal lo ti kha theihmi si. Cucaah cun na pek paohpaoh ahcun midang si a fakmi, a harsami na va pek deuhdeuh, na bawmh deuhdeuh hna, na ṭhen deuhdeuh ah khin nangmah cu nai lawm deuhdeuh ve lai ti kha Baibal nih a kan cawnpiakmi si. Pathian chaw Pathian ta na pek deuhdeuh paoh ah nangmah sinah lawmhnak, hnangamnak, diriamnak, lungtlinnak na ngei deuh lai ti khi Baibal nih a kan chimhmi a si. A pe lomi paoh, mi a bawm lomi paoh an i lawm ti khi a um tuk lai lo. Hi biakinn kan rak sak zong ah na pek tam deuh na rak pek kha atu ah na ruah dah deuh lai, nai lawm ko lai. Nai lawm hrimhrim lai. Kei zong hi biakinn kan rak sak i a tlawmte ka rak pek khawhmi kha ka ruah ṭhan lengmang ah hin kha ka caan ṭha si mu ka ti, kai lawm. Mah lio kha rak pe hlah ning law ni ni chun tiang hi biakinn ah hin hika ka dir tikah, hika ka ṭhut tikah, biakinn kong ka chim tikah hin kai nuam tuk lai lo. Cucun pek lei paoh ah hin lawmhnak um i pek lo lei paoh hin lawm lonak a si ti kha a tawinak cun vun chim ka duh. Cun phungthluk bia nih mi pakhatkhat nih siang ngai in a ṭhenh lengmang hna caah a rum chin. Mi pakhat cu tin sih chi in semsi khah in kher ngai in a um caah herhbauhnak lawnglawng kha aa miat ko a ti. Phungthluk bia nih. Cucu a tanglei vun chim cu nun va siang law na rum lai. Mi va pe hna law na rum lai. Mi va ṭhenh hna law na rum lai ti khi phungthluk bia nih a kan chimhmi si. Rum ti hi caan khi theih sual, ruah sual awl ngai. Rum khi kan nih Laimi keimah thinlung zong in kan ruah tikah rum mi va ṭhenh hna law na rum lai, mi siang ngai mi va pe le na rum lai ti ti kan rum khi tangka tampi a thong a ting in hmuh ṭhan khi rum kan ti men lai. Bible ca nih kha thengtheng kha a ti duhnak a selem lai lo. Rum a ti tikah mi va ṭhenh lengmang law siang ngai in a ṭhenh lengmang tu cu a rum lai. Thinlung rum, thinlung hnangamnak, thinlung lawmhnak nakin vawlei ah hin a ngan deuhmi um lo. Bawi Jesuh nih pek pek ah lawmhnak, pek ah thluachuahnak ti ah khin tangka a thong a ting hmuh ṭhannak khi a chim duhmi si lo. Cun phungthluk bia zong nih na rum lai ti tikah hin tangka mi na va ṭhenh ruangah na rum lai i thonghra thongkul tingkhat na hmuh ṭhan lai, na rum lai ti khi a chim duhnak ngaingai a si lem lai lo. Rum timi thinlung lawmhnak, thinlung lung diriamnak, lungtlinnak, hnangamnak hi rum ti khi Baibal nih a vun kan chim deuhmi si. Tangka million, million, billion zong ngeih law na thinlung a si a fah peng ahcun cucu rum a si lo. Zeizat hmanh va ngeih na thinlung aa lawm lem lo ahcun, na thinlung ah diriamnak na ngeih lem lo ahcun, na thinlung ah nuamhnak na ngeih lem lo ahcun cucu rum a si lo. A tlawmte na ngeih zong ah na thinlung aa nuam i nai lawm i na di a riam kha rum ti khi Baibal nih a vun kan chim duhmi si deuh. Vawlei lei zong ah rum zong a va si kho ve sihmanhsehlaw a kan chim deuh duhmi cu mi na vun ṭhenh ruang hna, mi thil na va pek khawh deuh ruang ah nai lawmhmi khi rum, diriam, hnangam khi phungthluk bia nih a kan chim deuhmi si. Mi pakhat khat nih tinsih chin lengmang in tinsin a nun caah aa miakmi cu zeidah si? Herhbauhnak lawng kha si ko, lungretheihnak lawng kha si ko ti. Semsi kha semrel tuk, kher tuk in um khi mi zong ṭhen siang lo, pek zong sian lo, miphun ca zong ah ruat lem lo, Khrihfabu zong ah zeihmanh pek lem lo, kherh ngai in um khi kan i miak dingmi cu herhbauhnak lawngte si ko ti. Herhbauhnak cu lungretheih, thilrit, ngeichiat, lawm lo, nuam lo, diriam lo vialte khi kan chim ahcun a tam tuk. Cucaah semrel tukin, semsi khah tukin, kherh tukin, sian lo tukin kan um hi Baibal nih a kan duhpiakmi si lo. Nangmah nangmah lila kha lungretheihnak nai pe i nangmah nangmah lila kha har ngai in lungthei ngai na um ti khi a kan chimhmi si. Hika kan sinak zong nih a kan chim hnu ah Khrihfabu Pathian nih a kan dawt i Israel Israel kan rak ti kan rak ti lengmang mi kha Khrihfabu in Sunday school sa tein Israel ram kha va kal cio si. Reality kha kan va hmuh cio mi khi si. Kan sinak nih a kan chim ahcun a theih lawng kan theih. Sihmanhsehlaw atu cu Laimi tampi Pathian dawtnak in Israel ram kha kan va kal tikah reality pi kha nan hmuh. Mah tluk reality rili Dead Sea, Red Sea pi kha a cungah sangphalong zong pakhat zong kal lo. Minung zong a cungah an i chawh ne le lo. Zeihmanh an tuah lo. Cuti cu um ko i a chunglei kan va hmu dih lo nain hiti an kan chimnak ah a chunglei ah zeihmanh thilnung an um lo ti kha an kan chimhmi si. Hitin ai dil ko tikah a luan lo caah khatikhin a al tuk caah amah ca zongah a thi, a chung ta ummi ca zongah a thi, santlaihnak zeihmanh a ngei lo. Hiti zo cu ai dawh nain a santlaihnak um a santlaihnak um lo. Cucaah cu Pathian hi US rampi ah hin tampi a kan pek i cu tampi a kan pekmi chungah mi kan hrawm khawh lo khi mi kan va pek khawh lo khi mi kan va ṭhen khawh lo khi cu san a tlai lomi Israel ram i reality bantuk khi kan si kho. Santlai lomi, man ngei lomi ah mi nih thangṭhat dingmi ah si khawh lo khi nangmah le nangmah lila hmanh aan thang aa thangṭhat khomi si lo khi va tuak u law a nuam lo ngai lai. Nunnak ah di a riam lo ngai lai. Cucaah cun Baibal ca nih chim bantuk nun va siang, mi va pe hna, mi va ṭhen hna, mi va bawm hna, chiora chiok zong pe ti khi Baibal nih a kan cawnpiak lengmang. Cu vialte na tuah ahcun nai lawm lai. Cu vialte na tuah ahcun na di riam lai. Cu vialte na tuah ahcun na thinlung, na nunnak na rum lai ti khi Baibal nih a vun kan cawnpiak lengmang mi cu a si. Caan tampi le vui tampi kan nunnak ah kan kut kan i sum tuk. Kan kut kan samh kho hrimhrim lo. Mah vialte Pathian nih a kan pekmi thluachuah liangluangpi hi tuak hmanh u. Hruk cawk lo, ei cawk lo, hman cawk lo tu cu ka ti lo. Kan herh herbaunak um lo tiangin Bawipa nih a kan pekmi chung in nen kan miphun dothlennak ca kan miphun hartong hna ca kan Khrihfabu a chiura chiukat ah thawhlawm ah kan kut kan sum kan i sum ko mi hi ṭha tein ruat ṭhan u selaw tukum cu kan kut i sum kum siloin kan kut samh kum ah siseh tiah kan tlangtar. Kut samhnak in rianṭuan kum siseh tiah kan timi chungah hin kan dihlak kar kan hlan khawh ding ah hin sawm kan duh hna. Thil ṭha tampi tuah cu chim lo, tlawmte na tuahmi hmanh khi nai lawm tuk lai. Thil hmete na hawikom, na dawtmi na hawikom, sule na innpa pakhatkhat khi angki fang nga man te khi caw law va ṭhen hmanh. Na ṭhenhmi pa ai lawmhmi nak nakin nangmah nai lawm deuh lai. Fang nga fang hraman thil te na ṭhenhmi nih na ṭhenhtu pa nih kai lawm tuk e, ka kawi aw, ka maw, ka hawi aw, kai lawm tuk e tiah an ti. Cu an timi nih zeitluk in dah an rumter na thinlung, zeitluk in dah an lawmhter, zeitluk in dah na diriam tu ka hman u. A ngaingai lo ah fanghra man na pekmi khi zeidah a va tuah khawh? Fanghra cu atu lio cun Laidawr ah puri puai khat le laphak ti hrai khat kan dinmi ah pei fang hra cu kal ko cu. Suimilam pakhat caah a kal ko cu. Cu fang hra mi na va ṭhenmi nih kai lawm e ti an kan timi nih zeitluk dah kan thinlung kan rumter, zeitluk dah kan hna kan ngamter, zeitluk in dah kan diriam. Tuak ko hmanh u. USA fang hra cu kan har lo cu Pathian thawng in. A ho paoh nih ngeihmi si ko cu fang hra man thil nih zeitluk in dah midang a va lawmhter i cun a va lawmhter lawng si loin ka fang hra ngeitu petu nun zongah zeitluk in dah lawmnak a um ti kha vun chim ka duhmi a si. Tampi ka kal cang caah rang deuh in ka vun kal lai. A cunglei kan chimmi ah hin cheuhra cheukhat deuh kha si loin phungchimtu i a chimmi nun va siang, mi thil va ṭhen hna, na rum lai, thinlung in na rum lai, na diriam lai ti lei kap kha kan vun chim i a tawi tein cheuhra cheukhat lei kap ah kal vun kal ṭhan ning law Bible cathar ah hin nihin ni tiang evangelist pawl hna pastor phundang phundang nih cathar chungah cheuhra cheukhat pe hlah u pe u tiah pakhat man aa ṭial u ti nan thei lengmang lai. A tampi kan chim lo hmanh ah a si ahcun kha a chimmi pawl hna ka ta cahlun hi an zum ti lo ma si lai. Bible cathar lawngte kha an zumhmi si ko hnga tampi cu kan chim lai lo. Cathar chungah cheuhra cheukhat ai tel lo tiah a chimmi vialte khi zia a si ahcun cathar lawngte an zum ko lo. Pathian thawchuah hnawhmi a si kan Bible cu a dihlak in Genesis in Biathlam tiang kan ti ah kha chi kha bantuk a chimmi pawl hna khi va tuak ko tampi kan chim lai lo. Chim ahcun caan kan ngei lo caah. Cucaah cun cahlun chung a chimmi zong zumtu hna kan ca a si cathar chung a chimmi zong ka zumtu kan dihlak caah a si ti khi kan i fian tuk awk a si cang. Khrihfa kan sinak in kum zeizah kan kal cang. Cucaah cun Bible hi a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi Pathian bia a si tiah kan zum ahcun cahlun chungah cheuhra cheukhat um ah cathar i fiang tein cheuhra cheukhat i a langhter lo zongah cahlun nih cheuhra cheukhat cu keimah ta a si tiah Pathian nih a ti ahcun cu Pathian a zummi nih cun kan pek awk a si ve ko hnga lo maw? Sam 50 12 14 ah vawlei le a cung i a ummi thil vialte cu keimah ta an si dih tiah Pathian nih a ti. Leviticus 27 30 ram chung thil cheuhra cheukhat vialte ram chung i thlakmi thlaici vialte thingkung hna theitlai an si ah Pathian ta an si dih i a thiangmi thil an si. Cu chungah cheuhra cheukhat cu Pathian nih keimah ta a si tiah a kan ti. Cu cheuhra cheukhat cu Malakhi kan relmi chungah cu cheuhra cheukhat cu ka biakinn ah ka innpi ah hin rak pu u. Hi ka inn ah hin rawl khat seh ti kha Pathian bia a si. Zeicahdah cheuhra cheukhat keimah ta, cheuhra chungah cheukhat ta Pathian ta ka ta tiah ka timi nan ka pek lo? Zei ruangah dah cheuhra cheukhat in nan ka hlen? Zeicahdah cheuhra cheukhat nan ka deh ti kha Pathian bia a si, minung bia si lo. Pastor bia zong si lo. Pastor nih zeicahdah ICBC nan hlen kan ti lo. Pathian bia. Pathian nih zeicahdah hi vialte kan pek cheuhra cheukhat te longlong pe kei Pathian an sertu nunnak damnak kawhawl khawhnak thluachuah an petu cu ka si cu cheukua cu nangmah i lak law cheukhat te hi ka pe ko ti pei kaan ti cu zeicahdah cu cheukhat te cu na ka hlen ti hi Pathian bia a si. Pathian cu hlen awk a si maw ti kha Pathian nih mah le mah aa hal ṭhan. A si lo a ti ṭhan. Cucaah kan hneksak u. Cheuhra cheukhat cu biakinn ah ka inn ah hin rak pu tuah u. Ka inn ah rawl khat tuah seh. Cuti na tuah ahcun van innka kaan hun piak lai. Thluachuahnak kan thlet hnawh le hnawh lo ka zoh tuah u ti kha Pathian nih fak ngaiin mi Israel mi hna sinah a chimmi bia a si. Nihin ah cheuhra cheukhat kan pekmi khi kan ruat tikah kanmah ta kan ruah cu. Zei he dai lo cun kan fale vialte fanu fapa kan ngeihmi khi kanmah fa an si nain kanmah ser khawhmi le tuah khawhmi ah kan ruah cu. Pathian fale cu Pathian sin hmuhmi ro ro ko an si cu. Pathian a ro ko si cu. Cucaah cheu cheuhra cheukhat na pekmi khi keimah ka ta ka pek ti kan ruah sual tawn cu a si lo. Cheuhra cheukhat cu a dihlak cheuhra khi Pathian nih aan pekmi Pathian ta vawlei le a cung i ummi vialte cu keimah ta na nunnak zong Pathian ta na cheuhra cheukhat zong Pathian ta na cheuhra zong Pathian ta a dihlak vawlei le a cung i a ummi vialte hi keimah ta a ti Pathian nih. Cu keimah ta chungah cun cheuhra cheukhat te hi cu keimah Pathian ta si caah rak ka pe ti khi Pathian nih a kan hal ṭhanmi a si. Cheuhra cheukhat kan pek lo hi a ngaingai ahcun hakkau bia a si. Hakkau cu sialsa bia pakhat a si tiah Paul nih ti cu. Kan sian lo khi kan pek lo khi midang kan ṭhenh siang lo khi hakkau bi kan hak a kau cu kan ngeih mi Pathian nih a kan pek mi pin khi i khom i khom i sum ko kut sum ko ngeih peng chia peng luan ti lo chia peng kan duh hakkau ruang cu hakkau cu sialsa bia pakhat a si ti khi Paul nih fak ngai na chim cu. Cucaah dawtu, dawtmi zumtu le unau vialte, Pathian fanu fapa vialte hna kan bia sau cang caah tukum tuhnu hmaithla tu nihin zong siseh tukum chung vialte thla 11 caah kan ram i har a tongmi hna ca hrimhrim ah A tlawm bik ah minung pakhat nih fanghra hika kan pek ahcun mah nak tam khi cu ka chim lo fanghra minung pakhat nih fanghra thlakhat ah kan pek lengmang ahcun ICBC minung thong thum leng nih kan pek ahcun thlakhat ah zeizdah kan pek lai i thla 11 ah zeidah kan pek lai i cu na pekmi nih har a tongmi hna zeitluk in dah a dirkamh hna i a bawmh hna i hnangamnak a pek hna i lawmhnak a pek hna ti cu tampi kan chim ti lo na hngalh. Cu thlakhat ah fanghra te na pekmi thlalei khat ah za le fanghra kum khat chungah za le fanghra na pekmi nih nangmah kha zeitluk in na thinlung aan rumter. Miharsa ka pek hna, ka bawmh hna ti na timi nih diriamnak na nun ah zeitluk dah na ngeih ve? Kum khat chungah zakhat hi a taktak lo ahcun nikhat nan rianṭuanmi te kan rianṭuanmi te si ko cu. Mah nak tam kan va pek khawh cu cu a ṭha tuk. 50 zakhat kan pek a ṭha tuk. Sihmanhsehlaw kannih cu fangkhat te hna, fanghnih te hna, har a tongmi hna kan pekmi khi ruat tuah hmanh usih. Fangkhat te hna na pek khi fangkhat zeidah tuah a tuah khawh. Cucaah cun tukum thlakhat vuikhat har a tongmi hna na unau na miphun caah tukum ah hin kan kut kan si khawh chungin samh hna usih. Zarh thumnak lengmang a si lai. Zarh thumnak lengmang i kan miphun har tong hna caah ti kha a dang tein cabawm te zong ka chiah law nai pum paoh zarh thumnak ah mihi har tong hna caah ka miphun ka unau caah ka chungkhat caah ti kha kan thinlung te ah ruat hna usih law cun tukum chungah cun nikum nakin a luan cia kum li kum nga nakin tukum ah cun Pathian nih cheuhra cheukhat keimah ta cu ka inn ah rak pu tiah a kan ti ca hin tukum cu cheuhra cheukhat hi aho paoh philh sual lo tlolh sual lo i zuam hna usih law na hmuhmi Pathian i aan pekmi chung khan ṭha tein tuak law cheuhra cheukhat cu pastor nih kan in hal hna lo Pathian nih aan hal caah cheuhra cheukhat cu Pathian inn ah rak pu law Pathian inn ah Pathian rawl khat seh. Cu ti na pek tikah Pathian nih thluachuahnak van innka pi khi kaan hun piak hna lai. khi van innka kan hun piak lai thluachuahnak kan thlet hnawh hna lai ti kha Pathian bia a si. Thlehnawh thluachuah kan ti tikah damnak thluachuah hi zeihmanh nih a caw kho lo dakaw. Tangka an pek ṭhanmi lawng thluachuah na rel ahcun zia Pathian nih kan hi thluachuah ka pek hlei ṭung lo. Zia van innka pi a hung i thluachuahnak kan thlet hnawh lai tiah ka ti tikah ting khat zong ka hmu ṭung lo, thong hra zong ka hmu ṭung lo, thong nga fang kha hmanh ka hmu lo ti sual awl te. Thluachuah hi ṭha te na tuak kan tuak sam ahcun na dammi thluachuah khi zeihmanh i cawk kho lo. Pathian nih a sermi oxygen na dawpmi hmanh hi chim khawh chim cawk lo si. Laitlang ah COVID lio ah oxygen dur khat kha zei si. Kha oxygen dur khat zei thong 30 a ti cia cu um ko sile thong 30 an pek i kha thong 30 oxygen dur khat ma tia ma caan kha thlakhat an dawp i a dih. Na chuahka in ni ni tiang Pathian nih oxygen na dawpmi a man an hal ṭung lo. 60 kum 60 chung ka dawpmi oxygen Pathian nih kal sela ka nupi le ka fale zuar in kan chungpi in i zuar u sela ICBC hmanh in kan in zuar piak tu la nan cham kho lai lo Pathian hi. Cutluk cu ko Pathian nih kan dawt. Cucu damnak kan hmuhmi thluachuah hmanh khi a lianngan tukmi thluachuah a si. Duhdim nun duhdim nun ten kan nun khawhmi zong hi Pathian thluachuah vialte lakah thluachuah a si. Lawm te le nuam tein kan nun khawh hmanh hi rel cawk lo thluachuah a si. A tangka thengtheng in kan rum lo zongah, a motor ṭha ṭha in kan rum lo zongah, inn ṭha ṭha in kan rum lo zongah, cu vialte rum hmanh khi rel cawk lo, chim cawk lo Pathian sin in hmuhmi thluachuah rumnak dakaw si. Cucaah tukum hrimhrim ahcun kan thawhlawm hi cheuhra cheukhat cu Pathian inn ah phan sehlaw kum dong tik ahcun nangmah zong kha nai lawm lai. ICBCP zong ai lawm lai i Pathian hrimhrim kha ai lawm lai. Cu tukum cu tuahnak tel zumnak chung ah hin ṭhang hna u sih law cu chungah cun thukpi in kar hlan i zuam hram cio hna u sih. Atu te ah hin timtuahnak ngei bu tein kar hlan i zuam hram hna u sih. Tuahnak peknak ah hin lawmhnak um i pek lonak ah hin lawmhnak um lo. Peknak lawng ah diriamnak, lungtlinnak, hnangamnak um i pek lonak ah hin chambaunak lawngte, herbaunak lawngte, lungretheihnak thil lungrethei thilritnak lawngte in a si ko. Cucaah cun pek lei popo ah hin lawmhnak hi a ngan deuh. Na pek deuhdeuh ah hin nai lawmhnak a sang deuh lai ti kha nihin ah hin nan sinah chim ka duhmi si. Kan chim kan relmi Pathian nih kan Khrihfabu caah pumpak chungkhar kan dihlak caah a ṭhami um ca thluachuah kan pek piak ko seh. Nihin kan thawngṭha chimtu nih a chim bantukin nihin thawkin tukum chung cu thlakhat a voikhat zarhthumnak lengmang ah kan miphun hartongmi hna caah chawkholhnak a um lai. Hi zarh lengmang hi kan thinlung chung zongin kan miphun hartongmi hna caah kan thlacam ni a si ti zong kha ruat hna usih law kan kut kan samh lawng si loin kan thlacam ni hrimhrim zong ah hin kan thinlung ah chia hna usih ti kha kan in sawm hna. Bible ca ka rel lai i cun thla ka cam lai. Lamkaltu a ngan 11 a hme 29 le 30. Zumtu zultu hna nih anmah le an ti khawh tawk cio in Judah ram i a ummi unau hna bawmhnak pek awkah an i ceih. Cuticun an tuah i tangka cu Khrihfa upa hna sinah Barnabas le Saul sinin an kuat. Kan zapi thlacam a si. Maw a kan dawtu le a kan zaangfahtu kan biakmi kan Pa, nihin ah hin na fale rual kan nih cu nangmah thangṭhat ṭi kho dingin hika hmun ah na biakinn thiang ah na kan hruai caah kan i lawm tuk. Atu zong ah hin kan miphun kan ram i harnak fak tuk a tongmi hna kan nu le kan pa kan u le kan nau hna caah thlacamnak le kan si khawh tawk tein bawmhnak pek awkah kan hun i tim cang. Atu ah na biathiang kan relmi cu hlanlio i Khrihfa hramthawk ka tein zultu hna nih anmah le an ti khawh tawk cio in Judah ram i a ummi an unau hna a harsami hna bawmhnak pek awk kha an rak i ceih i cuticun Khrihfa upa hna nih an rak kuat hna ti kha kan hmuh i cu bantuk tein nihin zong ah hin kannih ICBC zong Khrihfabu a kan hruaitu kan upa hna nih khuakhan lairelnak an ngei i kan miphun le kan ram i harnak fak tuk a tongmi hna bawmhchanhnak kan si khawh tawk tein ngei ding in kan hun i tim. Atu zong hi kanmah le kan thinlung kan i thleh ning cio tein kan si khawh tawk Bawipa kan rak put cang. Khrihfa pa hna nih an kan kholh lai i kan pek cang lai. Hi kan pek dingmi chaw hi nangmah nih thluachuah kan pek piak law kan miphun le kan ram harnak a tongmi hna caah zeimaw ti tel i bawmchantu ṭha a si nakhnga le thazaang petu a si khawh nakhnga a tlurelmi hna a tungmertu a si nakhnga le nangmah thawngṭha an theihnak ding ca zongah hi chaw hi nangmah nih lamkaltu ah na ser nakhnga ding caah na sinah bawmh hal in thla kan cam ko. Fak tuk i kan miphun harnak a tongmi hna le a riangvaimi hna an umnak hmun cio zong an hin hrimhrim zong ah hin nangmah nih va hnem ko hna law dornak himnak damnak lawmhnak va pe hram ko hna law tiah na sinah thla kan cam. Kan nih hika hmun ah zalong te le nuam tein khua kan sak lio caan ah kan miphun harnak fak tuk an tuarmi le an thilrit hi kan si khawh tawk tein kan phorhpi khawhnak hna hnga ding ca zong ah hin na fale kan dihlak hi kan nun kan hmang lor kan timhtuah hram ko ti zong in na sinah thla kan cam. Harnak a tongmi a tuar harmi hna kan miphun hna an nunnak siseh kan nih vialte kan nunnak zong nangmah kut chungah kan in pek. A kan khamh Bawi Jesuh Khrih min in upatnak le lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Thank. kan tam fawi zang tuk in mi sinin bawmhnak hmu duhmi kan tam ko. Midang nih rak bawm cu kan duh sihmanhseh midang bawm duhnak kan ngei ve maw ruat hmanh. Hawi ṭha kan duh kanmah hi tah hawi ṭha kan si maw i ruat ve hna u sih. Mi nih rianmi si loin mi a riantu midang dawtu lawng si lomi dawtu. Aw kan minung hawi hna caah ṭhathnem santlaihnak ngeimi nunman ngei vemi si zuam cio hna u sih. Aw thlachiat ruahnak velngeihnak dawtnak zaangfah zawnruahnak lungput ziaza hi zumtu nun cu a si. Minung tampi cu midang nih rak theihthiam. Theihthiammi si hi a duhmi kan tam ko. Kanmah hi tah mi ngaithiamtu kan si ve maw ti i ruat ve hna u sih. Kan cungah ṭhatnak voi tampi an tuahmi hngalhpiak ti loin voikhat te palh sualmi kan ngaihthiam khawh hna lo ahcun kan nuncan sining i ṭhit ve kan herh ko. Mi nih rianmi si loin mi a riantu, midang dawtu lawng si lomi dawtu. Aw kan minung hawi hna caah ṭhathnem santlaihnak ngeimi nunman ngei vemi si zuam cio hna u sih. Aw thlachiat ruahnak velngeihnak dawtnak zaangfah zawnruahnak lungput ziaza hi zumtu nun cu a si. ngei ve mi si i zuam cio hna u sih. Aw thlachiat ruahnak vel ngeihnak dawtnak zaangfah zawnruahnak lungput ziaza hi zumtu nun cu a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nikhua chia nain tamlak te kan i pum kan i lawm. Khua nan sakmi kan i lawm tuk. Sunday zan pumhmi hla pawl nan hla kan kan theih bal lo phun te nan sak kan i lawm. Reverend Tluang Thang nih peknak kong a chim ah khan ka thinlung a chuak ngaimi cu Falam holh in hlasak pakhat a um i hla an phuahmi siang siang pa nih sak ka fial seh ka sak ko hnga te ka ruat ka ruat peng. A ṭha ngaimi si an timi cu kuak bawm ken cu hngilh dah lo hngilh khal le lakir le ṭheo a hlu pek hnuah hngilh ringring hngilh khal le lakir cuang lo an ti. A hlu pek cu ka philh ti zungzal. Kuak zuk ding, kuak bawm ken cu philh bal lo, philh zongah va kir hnawh ṭhan. A chorus ahcun duh ahcun a hmel a ṭha, huat ahcun a hmel a sia, sian ahcun pek ding a um, sian lo ahcun a um lo ti si cu. Mah kha kha siang siang pa nih phung a chim ah khan sak ka fial sehla cang li cang nga ka sak khawh ko hnga ti ka ruat. Pathian nih thluachuah kan pek lai. Tu thla chung tu kum chung cu ṭan i zuam cio siu. Pathian sin ah thla kan cam lai. Bawipa kan Pathian, horha lak zong ah pumhnak caan ṭha na kan pek caah kan i lawm. Thazaang hlei chuah in horha lakah na biakinn thiang a phan khomi na fanu fa vialte thluachuah pe hna. An sual an ṭawnṭaihnak zong ngaithiam hna law, nihin i kan phungchimmi, thla kan sakmi, thla kan cammi, kan pek kan chanhmi vialte hi kan cohlan piak law na min thannak le na ram kauhnak caah hmang ko tiah zaangfah kan in nawl. Nihin ah pum kho lomi vialte ca thla kan cam. Chamhbaunak ruangah, ṭihphannak ruangah, ngandam lonak ruangah, khuatlawng lam le an um ruangah, lamkip a tangmi hna zong an um sual zongah, nangmah nih va umpi hna law luatnak le hnangamnak le daihnak pek ko hna. Nihin i nangmah minthannak caah vawleicung khua zakip ah nangmah an thangṭhattu vialte fanu fapa thluachuah va pe cio hna law vawlei pumpuluk nih nangmah kan in thangṭhatnak hi na sinah Bawipa raithawinak men mei bantukin na sinah phan ko seh ti thla kan cam. Nihin ah kan pekchanhmi thilri hna zong Kawlram ah harnak a tongmi le lungrethei in a ummi hna, sifah zunzai a tongmi hna, ruahchannak a ngei lomi hna, a zawmi hna vialte bawmhnak ca kan pekmi a si. Kan pekmi hi tlawm hmanh sehla nangmah nih karhter law, mi tampi bawmtu ah canter law, an hnangamnak ah cang sehlaw ruahchannak zong a umter khotu pekchanhnak thianghlim ah kan cohlan piak sawh tiah thla kan cam. Bawipa kan Pathian kan vawlei ah hin khuazakip ah thahnak le i dohnak le mitthli tlaknak le ngaihchiat ṭahnak tampi a um. Hika hmun cikip cio ah hin America ram zong a si ah khuazei ram zong a si ah Bawipa nangmah nih thlarau thianghlim in va tlawng va leng hna law thluachuah va pe hna law remnak le daihnak a um cang nakhnga thla kan cam. Cuticun remnak daihnak a um ahcun na thawngṭha bia zong luat tein fakpi in an chim i na min a than chin nakhnga le mi tampi nih an in zumh chin khawh nakhnga ramdai ram ṭha ah hi vawlei hi canter ko cang tiah thla kan cam. Bawipa kan Pathian, nihin kan in thangṭhatnak vialte a hram in a dongh tiang thluachuah na kan pek caah kan i lawm. Kan chim kan rel, kan cam, kan sak, kan pekmi vialte hi na min thannak ah cang ko seh. A kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in zaangfah kan in hal kan Pa Pathian. Amen. Nihin Pathian kan thangṭhatnak hi vial he kan donghter lai. Hram a lai dong tiang Bawipa nih kan hruai ca kan i lawm. Dam le lawm tein kan di khawh ca kan i lawm. Pathian nih kan zohkhenh seh. Zarkhat chung kan nun lam kan hruai hram sawh seh. Cungpi tlangrai a tam ca hin ralring tein um hram hna usih. Kan motor kan monghnak kan kan tlun kan kal zongah i ralring hram hna usih ti kha Cute cu vun chim ka duh. Kan dihlak kan dir lai. Thluachuah thangṭhat thla kan sa lai i thluachuah peknak in kan caan kan donghter hna lai. Thluachuah kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, Vanrang toi le vancung khuami, mi zakip mi thangṭhat u sih. Amen. Kan Pa, kan Pathian a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih zaangfah velngeihnak le Thiang Thlarau umpi lamhruai thluachuahnak cu nihin Bawipa tlang thiang a ra i Pathian hmaiah hmunkhat te a kunṭi. Pathian le thiang le Pathian bia ai hrawm i thlaza a camṭimi Pathian fanu fapa nan dihlak cungah atu le zungzal donglon hmun caam cing ko seh.